Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah dalu niki kuwaos sampun diwaos kali Ustaz Mustaqim dengan makna kitab sing menika kula sakmangkin kajeng mengulang supados kula panjenengan sedaya paham dalam ajaran yang disampaikan atau dalam kitabnya Syekh Ibnu Athaillah. Niki sakmangkin menginjak makalah 41. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqu laisa bimahjubin wa innamal mahjubu anta 'anil nadhari ilaihi id law hajabahu syai'un la satarhu ma hajabahu walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hasirun wa kullu hasirin li syai'in fa huwa lahu qahirun wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Al-haq yaitu Allah subhanahu wa ta'ala tidak terhijab oleh sesuatu apapun, sebab tidak mungkin adanya sesuatu yang dapat menghijab Allah. Sebaliknya manusialah yang terhijab sehingga tidak dapat melihat adanya Allah. Sebab kiranya ada sesuatu yang menghijab Allah, berarti sesuatu itu dapat menutupi Allah. Dan andaikan ada tutup bagi Allah, berarti wujud Allah dapat terkurung. Dan sesuatu yang mengurung itu dapat menguasai yang dikurung. Padahal Allah yang berkuasa atas segala sesuatu. Makalah 41 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken terus Syekh Ibnu Athaillah sak temene Gusti Allah niku mboten saged ditutupi napa mawon. Mboten saged Gusti Allah ditutupi niku. Sebab lek wonten sesuatu yang menutupi Allah, berarti Allah niku saged terkurung oleh yang menutup. Lek Gusti Allah terkurung dengan tutup itu, berarti yang mengurung itu saged menguasai sing terkurung. Padahal Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Sing sak temene lek umpamine menungso niku mboten saged ningali Gusti Allah, dadi berarti Gusti Allah iku terkurung oleh sesuatu, tapi sak temene menungsane piyambak sing mboten saged ningali Gusti Allah. Jadi Syekh Ibnu Athaillah niki negesaken kembali kepada makalah yang pertama yang ke-14 sampai 24. Yang nyebutaken kaifa yatasawwaru syai'un wa huwa alladhi al-zahiru kulli syai'. Bagaimana Allah akan bisa ditutupi oleh segala sesuatu, padahal Gusti Allah sing jelasno segala sesuatu. Ingat nggih makalah yang pertama. Jadi makalah niku memberikan satu gambaran bahwa Gusti Allah itu bener-bener gak iso nutupi segala, gak iso ditutupi segala sesuatu. Soalnya Gusti Allah yang mengadakan sing ngonokno segala sesuatu. Diperjelas wonten dik makalah niki. Saat temene Gusti Allah mboten enten sing saged nutupi napa mawon, mun saged enten sing nutupi.
Sebaliknya menungso sing saged ketutupan ningali Gusti Allah dengan berbagai macam sebab di situ sehingga kula niki sampean sedaya ben saged ningali Gusti Allah. Sebab napa? Ingkang pertama, sebab niku nun sewu bodoh. Kebodohan ini adalah saged nutupi ningali Gusti Allah. Yang kedua, sebab nopo? Sebab dia terkurung mata hatinya dengan hawa nafsu. Iku termasuk sebab-sebab ingkang saged nutupi pandangan hati kula dhateng Gusti Allah. Lamun Gusti Allah niki enten sing saged nutupi, berarti sing nutupi ku padha ambek saged menguasai Gusti Allah. Padahal Gusti Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Artine napa? Mustahil lek Gusti Allah niki enten sing menguasai atau yang menutupi. Misalnya sampean tanggal aku kula niki gak saged ningali lek gak iso ditutupi. Kan ngoten nggih. Sebab di antaranya yang pertama kebodohan. Bodoh. Yang bodoh mau sakit ningali Gusti Allah dalam bentuk mata hati. Kedua, mata hatinya tertutupi dengan yang namanya hawa nafsu. Lek wis moto atine dirobong, dikerukupi ambek hawa nafsu, menungso niku mboten saged ningali Gusti Allah. Termasuk banyaknya sifat-sifat tercela dalam hatinya. Dan termasuk dosa-dosa, yaitu dosa-dosa dalam hatinya. Soalnya dosa ini enten kali. Dosa-dosa hati dengan dosa zahir. Dosa ini saged nutupi hati. Menjadikan satu ruang gelap yang tebal, yang sehingga mata hati itu tidak mampu untuk melihat atau menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alasannya di perkara ana kurung atau yang saged mengurungi Allah atau menutupi Allah, boten. Boten enten. Karena sifat Allah adalah zat, sifatuz zat adalah akbar. Sifatnya Gusti Allah itu maha besar. Sehingga semua sifat-sifatnya, kalau zatnya Allah ini maha besar, itu sifat zat, semua sifatnya menjadi besar. Terus napa sifat yang lain? Ar-Rahman, Allah maha pengasih. Allah maha pengasih, pengasih ini Allah itu gede kono iso sing Rahmane Gusti Allah gede kok ono sing iso ngalah. Keagungane Allah gede kok ono sing iso ngalah. Karena semua itu pada zat yang bersifat akbar. Dadi lek takon ono sing luwih gede teko Gusti Allah mboten. Lamun ono sing saged nutupi, kita mempunyai pikiran. Mungkin Gusti Allah gak iso digelok iki rupane ana tutupe. Ada yang menutupi, ada yang mengurungnya. Itu berarti jelas anggapan-anggapan yang menyesatkan. Nah, cuman beda di sini dalam arti Allah yang mana kita menyaksikan seperti halnya orang-orang arif itu sekali lagi saya katakan bukan menyaksikan dengan mata kepala ini, tapi dengan nur basirah, dengan mata hati. Mungkin di majelis luar insyaallah saged kula jelasaken. Dados sing jelas nggih menika Gusti Allah niku mboten enten penutupe. Kau nak sing ngaling-ngalingi Gusti Allah.
Duduk berarti menungso iku mang gak iso ketok, oh berarti ono pengalih mboten. Ya awake dhewe sing ketutupan duduk Gusti. Gusti Allah Maha tahu. Gusti Allah Maha mendengar segala sesuatu yang ada, seluruh makhluknya, dari gerak dan diamnya Allah bisa melihat. Huwa alimul ghaibi wasyahadah. Gusti Allah mengetahui hal-hal sing gaib ambek sing nyoto. Sing jelas sing gaib Gusti Allah weruh. Sing terang, sing gak terang, sing samar ya Gusti Allah weruh. Sehingga pengertian makalah ini kita harus meyakini bahwa tidak ada sesuatu ingkang saged nutupi Gusti Allah. Lah kok menungso gak ngetok iku ngono menungsane sing ketutupan awake dhewe. Keterangan iki lanjut. Kemudian makalah selanjutnya ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika litakuna lida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariba. Keluarkanlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, ialah semua sifat yang menyalahi kehambaanmu, supaya mudah bagimu untuk menyambut panggilan Allah dan mendekat kepadanya. Makalah 42 menika Syekh Ibnu Athaillah njelasaken, kula sampean sebagai seorang salik iki dikengen belajar metu teko sifat-sifat umum manusia yang sifat niku menyalahi kehambaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki maksudnya ngeten, bahwa pada umumnya mboten enten menungso sing gak kepingin dipuji. Nggih napa? Nggih. Sapa menungso sing gak kepingin dipuji? Iku sifat umume menungso. Nun sewu sing melarat masih melarat sik tetep duwe rasa kepingin dipuji. Apa maneh sing sing elek sik duwe rasa kepingin dipuji. Apa maneh sing kan? Iku wae umum. Dadi kula sampeyan tok sedaya menungso karepe kepingin dipuji. Nggih napa mboten? Nggih. Matur ngoten. Syekh Ibnu Athaillah. Kula sampeyan iki dikon metu teko sifat iku. Tokno sifat-sifat kepingin dipuji, bangga diri. Sing duwe anak jenenge anake sombong, cabangnya sombong. Tokno teko ati sifat-sifat koyo ngono. Soalnya sifat itu berlawanan, bertentangan ambek kehambaan kita kepada Allah. Soalnya sing jenenge sifat hamba iku ngrasa bodoh, ngrasa hina, ngrasa gak iso, ngrasa gak kuat apa-apa, ngrasa gak duwe apa-apa. Jauh dari sifat kebanggaan, dari riya, sombong, atau pujian-pujian yang lain. Dari Syekh Ibnu Athaillah ngoten, adik kula sampeyan iki dikon ngetokno sifat-sifat kemanusiaan yang pada umumnya. Sampeyan tokno krana sifat-sifat itu bertentangan dengan sifat kira-kira wong menghambakan diriku sifat iku bangga, apa riya, apa sombong, apa merendahkan diri? Merendahkan diri.
Berarti lek kira-kirane sifat bangga, ujub, atau sifat riya, atau sum'ah, sombong. Kirane wong kuwi iso diarani menghamba kepada Allah atau tidak? Boten nggih? Mosok jarene menghamba nang Allah tapi bangga. Yang dibanggakan dirinya. Mari ngoten wis bangga mbek awake dhewe, riya kepingin dipuji wong, kepingin dielem wong. Apa sifat sing kaya ngono jenenge sifat hamba? Sifat hamba adalah merendahkan diri. Ngerasa gak iso tawadu, merasa hina, iku jenenge sifat sesuai dengan ayat Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gak gawe menungso lan jin kecuali supaya kabeh iku padha dadi budak nang aku atau ngabdi nang Tadi Gusti Allah nggak kulo sampean iki kabeh mbek jin termasuk khususnya yang disebutkan jin dan manusia. Kanggone supaya sampean kabeh iki merasa rendah, merasa hina di hadapan Allah Subhanahu. Iku tujuane Gusti Allah nyiptakno iku. Lek wis rendah nang ngene Allah. Lek wis merasa hina di hadapan Allah. Otomatis wong iku iso diarani hamba lan juragane Gusti. Lek wong iki tetap merasa dirinya hina, tetap merasa dirinya kurang, tidak sempurna, gak iso opo-opo, dia meyakini hanya Allah yang maha mulia, hanya Allah yang maha terpuji, hanya Allah yang maha agung. Gelem gak gelem, lek sing diyakini kaya ngoten, awake ngrasa gak iso, ngrasa hina, Gusti Allah sing diyakini yang maha terpuji dan maha agung, maka ada panggilan-panggilan Allah, dia akan cepat untuk mendatang. Paham Mas Dengi? Cepat seneng. Juragan kusing nyeluk. Bahasa kata ngono. Panggilan itu sebabnya ana telu umume. Panggilan azan, panggilan haji, panggilan kematian. Lek wong atine wis bersih teko sifat sing kaya ngono. Sing ana hatine sifat-sifat kehambaan kepada Allah, maka kematian akan disambut oleh orang-orang tersebut. Paham maksudnya? Panggilan kematian akan disambut oleh orang-orang tersebut. Karena atine iki mang duwe sifat sing sesuai dengan sifat kehambaan. Paham maksudnya? Insyaallah. Ono adzan cepat diperhatikan. Ada panggilan haji, dia mampu, dia langsung menjalankan. Ada malaikat Israel memanggilnya karena perintah Allah, berarti dipanggil Allah, dia akan menerima dan menjemput. Jadi intinya iki Syekh Ibnu Athaillah ngajari kula sampean supados keluar dari sifat basyariyah, sifat kemanusiaan seperti pada umumnya. Sifat sing pada umumnya dimiliki bukan secara zahir kalau saya menilai langsung kepada hakikinya, yaitu suka dipuji. Wong paling suweneng kono nun sewu. Wong kena stroke wis gak iso mlaku. Ngomongnya gak tepat, dipuji. Iku sik seneng. Nggih napa ta? Apa maneh sing waras? Iku sifat basyariyah, sifat manusia pada umumnya seperti itu. Lah kita disuruh keluar. Kongkon metu teko sifat sing kaya ngono. Soalnya sifat iku menyalahi sifat kehambaan. Lek wis diilangno sifat kemanusiaan atau kemanusiaan tadi itu, maka dia masuk pada sifat kehambaan yang tidak bertentangan. Otomatis sifat itu diantaranya tawadhu, merendahkan diri. Ngakoni awake bodoh, ngakoni awake salah.
Itu yang ada dalam hatinya, keyakinan itu. Dan meyakini hanya Allah yang maha terpuji, yang maha agung. Lek wis kados ngoten, insyaallah wong sing koyo ngono iku krungu azan, insyaallah. Diceluk azan gampang teko. Dikon kaji mampu, gampang berangkat. Dipanggil untuk menghadap Allah dalam hal kematian, dia akan menjemputnya dengan hati dan jiwa yang tenang. Paham ya? Kemudian makalah selanjutnya, loh, ini ya. Aslu kulli ma'siyatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridha 'anin nafsi wa aslu kulli ta'atin wa bagdatin wa iffatin adamur ridha minka anha. Pokok dari semua maksiat dan kelalaian serta syahwat itu karena ingin memuaskan hawa nafsu. Sedangkan pokok dari segala ketaatan, kesadaran dan kesopanan, yakni akhlak dan budi, ialah karena ada pengekangan, penahanan, penolakan hawa nafsu. Makalah 43 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken bahwa sak temene sumber kemaksiatan ya iki dikhususno kanggone wong salik ya. Termasuk di kanggo umum mungkin pembahasannya beda. Kanggo wong salik sumber kemaksiatan iku sak temene gara-garae apa? Gara-garae wong iku kepingin nglegakno hawa nafsu. Oke. Kepingin nglegakno hawa nafsu. Apa itu? Yang dimaksud maksiat dalam bentuk batininya itu adalah hanya sekedar untuk memuaskan hawa nafsu, di antaranya sifat-sifat yang kula sebutaken. Maksiat hati itu termasuk al-ujbu, bangga itu termasuk maksiati riya itu termasuk maksiati sombong itu termasuk maksiati lamono kula sampean sik duwe sifat kaya ngene, seneng nglakoni sifat iki, berarti kula sampean iki sik kepingin terus nglegakno hawa nafsu, nyenengno hawa nafsu, golek ridane hawa nafsu. Paham sampean nggih? Iku sumber dari segala bentuk macam maksiat. Gara-gara kula sampean iki nglegakno hawa. Kayak contoh ya, kayak contoh kebencian niku termasuk maksiati ati napa mboten? Maksiati hati. Benci nang wong, nemen benci nang wong. Iku wis maksiati ati. Lamono wong iki mang benci nafsune sik durung lega. Legoe nafsune ya apa? Ilokno wong. Rendahkan orang itu, jatuhkan orang itu, lega apa gak lewis ngoten. Kebencian mang lega apa enggak? Lega. Iku berarti ngetutno hawa nafsu. Kirane ngilokno wong, menjatuhkan orang, menghinakan orang. Apa iku jenenge gak maksiat? Maka sumber dari segala maksiat krana golek lengan atau krono nglegakno hawa sakwali. Sumber dari segala ketaatan iku krono apa? Ngempet hawa nafsu, krono menolak hatinya dengan hawa nafsu.
wong ngamuk, emosi, iku termasuk wong maksiat apa wong taat? Maksiat. Emosi iku lek dituruti berarti nglegakno hawa Nafsu. lek ngempet hawa nafsu wong iki mang gak sida ngamuk iku termasuk wong taat apa wong maksiat? Taat. Sumber segala kebaikan adalah apabila dia mau dan berusaha menekan hawa. Kunci ini betul. Jadi penjelasan duki Syekh Ibnu Athaillah. Uwong duwe tata krama sing apik nang uwong. Iku taat oh maksiat? Taat. Sing dimaksud tata krama nang menungso padha menungsane. Uwong delok iki seneng. Di antarane contone lek dilokno meneng sabar. Iku termasuk taat apa mboten? Taat. Enggak. Taat. Tata krama napa mboten? Tata krama. Ngempet hawa nafsu napa mboten? Ngempet. Lek gak ngempet gak mungkin sah. Lek gak sabar berarti wis maksiat. Maksiat. Kunci kebaikan dan keburukan padha ngoten. Kemaksiatan dan ketaatan kuncinya ambek ngegakno, ngetutno hawa nafsu atau menahan hawa nafsu. Lek ngempet hawa nafsu berarti dia pasti akan berakibat pada kebaikan-kebaikan. Lek ngempet hawa nafsu pasti apik wong. Pasti apik. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna nafsa la ammaratu bis-su." Saat temen nafsuku selalu mengarah kepada keburukan. Selalu ngejalek tok nafsu wis gak tau ngejapi. Illa man rahimar rabbi. Kecuali sing oleh rahmati Gusti. Siji maneh iku wong khusus. Wong khusus sing kados ngoten wong pilihan. Lek koyo kula sampeyan iki pasti nafsu ning ngejak maksiat. Nggih napa mboten? Nggih. Udah serangan mawon ya. Nggih, Pak. Baik maksiat batin ataupun maksiat lah. Lek tingkatan salik kada nyebut maksiat lahir. Maksiat ono ati. Lek sik balik nang sifat maksiat lahir, ya balik maneh nang ngene Awam. Paham Mas Dene? Nggih. Wajihi kam ibaratin. Suka ngilokno uwong, suka menghina sana, menghina sini. Ya bertuduh ngaji hikam soal itu maksiat. Dohir. Beda malih kali wong salik. Lek iso krentek elek tok ono ati aja sampe. Krentek elek ono ati aja sampe. Iku wong khusus itu termasuk wong salik yang akan menuju kepada hati. Orang-orang arif bil. Wajine hikam. Wis tutup makola sakmene wis tau khatam. Tibane duduk krentek tok ngene ati tapi sampai dilakoni naudzubillah min dzalik. Naudzubillah. Kemudian makalah 44. Wala an tashaba jahilan la yarda an nafsihi khairun laka min an tashaba aliman yarda an nafsihi fa ayyu ilmin li alimin yarda an nafsihi wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsi. Dan sekiranya engkau berteman seorang yang bodoh, yang tidak menurutkan hawa nafsunya, itu lebih baik daripada berkawan kepada seorang alim yang selalu menurutkan hawa nafsunya. Maka ilmu apakah yang dapat digelarkan kepada seorang alim itu apabila selalu
menurutkan hawa nafsu. Sebaliknya, kebodohan apakah yang dapat diberikan, disebutkan bagi orang yang sudah dapat mengekang atau menahan hawa. Maqalah 44 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken supados kula sampean sedaya niki lek golek kanca, lek golek ngono kawan Nggih. iku ndelok-ndelok aja digelok polahe wong iki alim ketok. Iki sebabe babagan adi. Aja digelok polahe wong iki ahli hadis. Aja digelok wong iki ahli kitab. Aja digelok wong iki mau apal Quran atau apapun. Terus dikumpuli aja. Iki dalam tingkatan salik lho nggih, duduk dalam tingkatan syariat. Nggih. Ojo tapi geloken. Wong iku mang gampang ngetutno hawa nafsu apa enggak? Mas yo goblok wong iku tapi iso ngempet hawa nafsune. Iku dadekno kanca luwih apik, luwih nggawa slamet. Timbangane kumpul wong sing pinter, ahli hadis, ahli kitab dan sebagainya. Tapi wong iku nglakoni maksiat, artine gampang ngetutno hawa nafsu. Luwih apik kumpul sing bodho iku mah. Terus si Ibnu Athaillah, endi sing diarani bodho? Apa iso wong bodho iku diarani bodho? Lek wong iku wis ngempet hawa nafsu. Gelar apa sing pantes dikekno wong iki ahli ilmu apa? Lek wong ahli ilmu iki mah tetep mengikutkan hawa nafsu. Soalnya ngeten. Seluruh ilmu dalam agama khususnya, kabeh ilmu agama intinya yaitu menekan hawa nafsu agar tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan hukum-hukumnya. Sembayang itu termasuk nundukno hawa Nafsu. Nggih, Pak. Nggih. poso itu termasuk nundukno hawa Nafsu. Nggih. nggih napa? Nggih. Wong apik ambek wong iku termasuk nundukno hawa Nafsu. Nggih. wong nyepuroi wong termasuk nundukno hawa. Nggih napa? Nggih. Lek wong iku gak tunduk jenenge nafsune, gak mungkin nyepurani. Wong njuk sepuro ya termasuk wong iku nundukno hawa Nafsu. krana wong lek gak tunduk atine gak kira njuk sepuro krana ana sifat banggalan gengsi. Nggih napa? Nggih. Iku agama semua ajarannya pres totalitas. Mengajarkan untuk menundukkan hawa nafsu. Kalau sudah tunduk hawa nafsu itu, baru dia sakit disebut dengan sebutan Allah liya'budun. Yang dimaksud yaitu menjadi hambanya Allah. Paham nggih? Insyaallah. Sehingga luwih apik sampean kumpul ambek wong sing sabar, yang merendahkan diri, sing gak sombong, sing gampang nyepuroan, gampang jauh sepuro. Wong iki luwih apik, Mas yo diarani kok. Iso diarani goblok apane lek koyo ngene. Padahal seluruh ilmu ini adalah dikatakan orang itu alim yang seharusnya ilmu ini bisa mengekang hawa. Tapi karena mau berilmu gak iso ngempet hawa nafsu. Apa iso diarani wong iku berilmu? Kan ngoten. Masih sing bodoh mang apa iso diarani wong iku bodoh kalau dia mampu menahan hawa nafsu. Iki dalam pandangan orang-orang salih dalam menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan nang syariat maneh yo harus ndelok wong iku berilmu. Soale babagan
Jopo syariat iku babagan jopo, hakikat iku babagan jer. Lek sampean kula iki ngaji Al-Hikam kados ngeten iki termasuk babagan jero. Moko ojo gelok wong iku pole surbane sak tempe. Ojo hebat, ojo terkagum-kagum melihat orang berbicara masalah Quran hadis yang begitu lancar dan dimudahkan. Tapi delok wong iku. Bener ta? Wong iki ngempet hawa nafsu. Kok enak omongan Qur'ani, kok enak omongan hadisnya, masalah kitabnya, tapi dia ternyata menjadi budak hawa nafsu. Itu bukan termasuk kawan kami, tapi itu adalah lawan kami. Karena apa? Karena dia menjauhkan kita dari Allah Subhanahu. Pun makalah selanjutnya syu'aul basirati yushhiduka qurbatu minka wa ainul basirati yushhiduka adamaka li wujudihi wa haqqul basirati yushhiduka wujudahu la adamaka wala wujudak. Sinar mata hati itu dapat memperlihatkan kepadamu dekatnya Allah kepadamu. Dan mata hati itu sendiri dapat memperlihatkan kepadamu ketiadaanmu karena wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hakikat mata hati itulah yang menunjukkan kepadamu hanya adanya Allah, bukan adam ketiadaanmu dan bukan pula wujudmu. Maqalah 45 menika Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan menyebutkan kata sinar mata hati. Itu bisa disebut dengan nur akal. Jadi hati ngeten mawon ya. Hati apabila bersinar, maka sinarnya itu menyinari akal. Menyinari akal. Engkang dimaksud nur akal di sini yang menyinari itu adalah ilmu. Pertama itu wong itu sadurunge mengatakan dan meyakini bahwa meyakini bahwa hanya Allah yang ada, dia harus mendapatkan informasi, ilmu keyakinan. Kandhani pertama, ilmu yakin itulah sinar matahari. Oleh informasi itu kau guru tauhid bahwa yang menciptakan alam semesta langit bumi kabeh ku Gusti Allah. Ya. Iku sik durung nang ngene ainul basira atau ainul yakin sik durung. Ono di akal tok. Makane wong lek gak sampe mlebu nang ainul basira, wong iki gampang gak ngreken ambek keyakinan nang Gusti. Ilmu niku gak mlebu nang ngene ati, ono akal tok. Malah menjadikan dadi ilmu kalam. Iki sing bahaya. Ilmu kalam iku apa? Kayak debatan, ngomongnya pinter masalah tauhid, tapi hatinya tidak tersentuh untuk tunduk kepada Allah Subhanahu. Iki bahaya tanpa. Itu masih dalam tingkatan syu'aul basir. Oleh informasi bahwa Allah iki maha melihat, Allah iki maha mendengar, Allah menciptakan segala-galanya. Sampai niku ngen akal iki ilmu-ilmu keyakinan
Tapi sik durung mlebu nang ngene ati. Sik durung buka motoe akhirnya apa? Masih bisa timbul keraguan. Kok sakit sekali keraguan? Iya, sik doleki akal iki doleki. Lah lek Gusti Allah sing gawe langit dan bumi, endi Gusti Allah? Lah sik golek ngoten. Ya apa carane? Cek nuntut akal. Maka diperlukan seorang guru, pembimbing yang mengarahkan kepada yang kedua, yaitu ainul basirah, mata hati. Kirane ya apa wong-wong iki iso nyakseni, meyakini bahwa Allah itu benar-benar maha melihat, meyakini bahwa Allah ini benar-benar maha mendengar, meyakini bahwa Allah ini adalah benar-benar maha menciptakan segala sesuatu. Ya apa caranya ngaji? Paham ya? Itu mulai masuk pengertian. Mulai yakin bahwa di antaranya ajaran secara akliyah itu begini. Singkat mawon. Pertama ada informasi Allahu khalaqas samawati wal ard. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Kira-kira akal ini gak tahu kenal Gusti Allah, di mana Gusti Allah langit dan apa buktine ya ngoten nggih? Nggih. Akal nuntut dengan ngoten nah. Apa buktine mikir akal. Memerlukan satu tafakkur pemikiran. Pikir iki, dipikir, mosok langit iki ana dhewe. Mosok bumi iki ana dhewe. Mikir. Oh, gak mungkin, mesti ana sing nyipta. Kok iso gak mungkin iya. Banyu disediani iku ngono, banyu kebutuhane menungso, kebutuhane binatang, wit-witan kabeh kebutuhan apa sing kebutuhan? Banyu ana, sapa sing nyediakno iki? Lek jarene ana dhewe gak mungkin. Ana panganan kanggo menungso disediakno, kanggo kewan disediakno. Kan ngoten iki. Mosok jarane bumi kana dhewe gak mungkin. Wong ditata api kaya ngene. Wong butuh oksigen, lho disediakno ana oksigen. Wong butuh srengenge, digaekno srengenge. Lah kok jarene iki ana dhewe, ya gak mung mesti ana sing nggih. Terus mikir nguber, akal iki nguber. Sopo sing kirane iso gawe? Ngeluk bumi sakmene ambane. Ngeluk langit sakmono luase. Mosok jin iso gawe? Gak masuk. Masuk akal mboten? Oh, mungkin malaikat iso gawe. Gak masuk. Oh, kan para nabi sing iso gawe. Gak masuk. Oh, para rasul mungkin sing gawe. Gak masuk. Yang masuk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru zaman iya. Berarti Allah itu wujud. Loh, saiki kula tanggeti sampe. Ketika berpikir tadi semua menungso gak sing nyiptakno. Jin sampai malaikat, sampai nabi rasul gak iso nyiptakno. Berarti sing iso nyiptakno Gusti Allah. Pertanyaanku lho. Bagaimana hati kula sampean ketika itu meyakini tidak bahwa Allah itu ada? Yakin. Saat tadi loh, maksudnya proses pertanyaan tadi. Kula tadi kan menjelaskan, langit sapa nyiptakno diatur dengan sedemikian rupa, bumi diciptakan oleh Allah dengan sedemikian rupa, dengan sangat sempurnanya Allah menciptakan dan memenuhi kebutuhan makhluk-makhluk yang ada di dalamnya. Baik itu makhluk hidup, yakni seperti manusia, ada makhluk-makhluk yang tidak seperti manusia, yakni binatang-binatang dan tumbuh-tumbuhan yang tanpa akal dan nafsu. Disempurnakan semua kebutuhannya oleh Allah, dicukupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkinkah kita mengatakan bahwa bumi itu ada sendiri? Mustahil. Kan lho. Lah saiki sapa sing gawe bumi sak nyambani? Gawe langit sak mene luas iki sapa? Kan ngoten iki akal ndol.
Menungso gak masuk akal, gak tutup. Jin gak tutup, malaikat gak tutup, nabi gak tutup, rasul gak tutup. Terus ada informasi tadi karena ilmu bahwa Allah yang menciptakan. Sampai yakin apa gak waktu itu? Sampai yakin Allah itu ono apa gak saat itu? Dengan informasi setelah tafakkur tadi. Itulah yang dikatakan ainul yakin. Yakinnya moto hati, moto hati kan sejak moto iki ya. Jadi moto hati ini wis keyakinan tadi itu seakan-akan Allah, melihat Allah yang menciptakan. Nah, itu perkembangannya ono dhewe cuma ya. Perkembangan keterangannya ono dhewe. Cuma diantaranya itu ibaratnya moto hati, ainul basira itu ibaratnya merem mulai rada melek didik. Bisa melihat bahwa Allah itu ada. Sama yakin kalau Allah ono dengan proses melihat penciptaan tadi. Yakin apa itu? Padahal sampai mata ini tidak pernah melihat. Kok yakin? Itulah yang dikatakan ainul basiro moto'a tadi. Jadi pertama syu'aul basiro, ilmu-ilmu tentang keyakinan bahwa tiada Tuhan selain Allah, tiada pencipta selain Allah, tiada yang maha mendengar selain Allah, tiada yang maha melihat selain Allah. Pertama kabar ngoten. Lu akhirnya saya mentafakkur, mikir. Mlebu nang keyakinan anu ati berarti moto ket melek nang. Mari merem gak ro, pertama gak ro apa-apa. Tidak mengenal Allah. Seperti orang-orang jahiliyah. Gak mengenal Allah. Nabi teko ngomong menyampaikan bahwa iki kabeh ciptaane Allah. Sing kon sembah iku duduk pangeran, duduk Gusti Allah, duduk Tuhan. Gusti Allah iku ada di atas langit. Bahasa Al-Qur'an di atas di arsy, di atas arsy. Duduk iku Tuhan yang menciptakan kamu itulah Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Nabi menyampaikan kepada orang-orang jahiliyah kafir Quraisy. Yang mana mereka orang-orang jahiliyah kafir Quraisy tidak pernah mengenal Allah sebagai Tuhan, Rabbul Alamin. Enggak tahu ruh. Dikandani Gusti Kanjeng Nabi bingung. Mulai biyen aku nyembah Uzza, Latta dan sebagainya. Kok saiki ono Tuhan mana? Al-Ikhlas itu kan menerangkan dalam tafsirnya. Saat temene sapa sih Muhammad Tuhanmu itu? Orang-orang kafir jahiliyah Quraisy itu bertanya seperti itu kepada Nabi. Apa dawe kaya Tuhan-Tuhanku ngene. Jenenge sapa sih? Kemudian Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad, "Qul ya Muhammad," diartikan, "Qul huwallahu," katakanlah Allah itu esa satu. Coba jenenge pangeranmu Allahu Ahad. Menyebutkan zat dan sifat di situ. Allah itu nama, sifatnya esa. Loh, akhirnya orang berpikir kok iso ono Gusti Allah ngene, aku kadung nyembah ini. Nah, mereka orang-orang jahiliyah diterangkan dengan pemikiran para anbiya, para nabi yang menyampaikan beda lagi. Karena nabi itu apabila Allah menghendaki seseorang itu mendapatkan hidayah dengan memandang wajah nabi itu langsung Islam. Kalau kula sampean enggak mau kafir ngelok kula ambek sampean duduk kepingin lebu Islam, kepingin mateni. Enggak? Nggih. Iku bedane. Kemudian Su'aul Basyirah itu mengenai kabar-kabar ilmu tentang keyakinan. Kalau Ainul Basyirah yang sampean rasakan tadi meyakini adanya Allah dengan proses tafakkur pemikiran, sapa sing nyiptakno iki, sapa sing ngatur iki, ayo. Akhirnya sampean meyakini bahwa Allah itu ada. Itu namanya moto mulai melek. Gak iso nerang melek biar soalnya sidurung. Pembahasannya kok lebih panjang lagi. Itu namanya Ainul Basyirah. Hakul Basyirah iku sing jenenge melek
biar. Nah, pemahaman-pemahaman di mriki disebutaken ketika kita mendapatkan ilmu tentang keyakinan kepada Allah, su'aul basiro, yang mana ilmu itu menerangkan bahwa Allah itu maha melihat, Allah maha mendengar. Nah, ketika itu yang kami terima informasi-informasi, bagi yang terbuka mata hatinya, dia merasa dekat karena merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham kan, Pak? Nggih. Mungkin apa dan? Nggih. Ketika manusia meyakini bahwa dia dilihat Allah, ketika manusia meyakini bahwa mereka selalu ucapan baik secara lahiriah maupun batiniah didengar oleh Allah, maka dia ini dengan ilmu ini akhirnya membawa dirinya dekat dengan Allah, atau Allah dekat dengan kita. Berarti Gusti Allah kicet. Paham Mas Dengi? Itu tahapan pertama su'aul basiro. Paham sampean? Kemudian tingkatan pemahaman dalam ilmu tauhid menerangkan tentang keagungan, kekuatan, jalal dan kesempurnaan kamalu, bahwa Allah yang maha agung, Allah yang maha kuasa, Allah yang menciptakan kita, Allah yang menggerakkan kita, Allah yang menghidupkan kita. Semua yang terjadi dalam tubuh kita ataupun di luar tubuh kita adalah semua kehendak dan takdir Allah. Akhirnya apa? Endi awakku gak ono, sing ono takdiri Allah, sing ono kehendake Gusti Allah. Akhirnya apa? Awake dadi musnah, jadi tiada. Gak ono berarti awakku iki. Paham sampean ya? Paham ya? Ketika manusia berpikir mendapatkan ilmu dari ainul basirah, bahwasanya ini masuk kepada ainul basirah, bahwasanya yang menciptakan aku Allah, yang menghidupkan aku Allah, yang menggerakkan darahku Allah, yang menghidupkan sel-sel dalam tubuhku Allah, baik yang di dalam tubuhku ataupun di luar tubuhku, itu yang terjadi kehendak dan takdir endi awakku. Kukuku modot setengah mili, sing modotno takdir lan kehendake Gusti. Kulitku berwarna ini, berwarna itu, rambutku tambah panjang pendek sebagainya, semuanya itu dalam kehendak dan takdir Gusti. Terus endi awakku, endi aku, gak ono, sing ono kehendak takdire Gusti. Hari awak iki mari menjadi fana. Lek wis kaya ngono berarti aku nih gak Nah, setelah itu yang ia yakini dengan sempurna, maka masuklah dia kepada hakul basirah, hakikat sing sak beneri kebenaran. Akhirnya apa? Mereka mengatakan bahwa tidak ada semuanya, yang ada hanya Allah. Aku gak terus cedek nang Allah, aku gak terus cedek nang Allah, dan aku gak terus fana di hadapan Allah. Tapi saya mengatakan bahwa tidak ada semuanya, yang ada Allah. Iku jenenge hakul basirah. Paham napa mboten? Insyaallah. Lek mboten paham, mugi-mugi lek pun wajine dikai paham Gusti. Iku ingkang saged kula sampaiaken mangkolah 41 sampai 45. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala menambahkan keyakinan dalam hati kita, membersihkan kotoran-kotoran hati kita, dan selalu mengampunkan segala dosa-dosa kita. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.